Дьаҕаһын олоро турбуттар. Онтон ол биһиги бастакы кылаастан сахалыы тыыннаах учууталларга учууталга түбэһэммит, бастакы учуутал Ольга Прокопьевна, онтон учебаты бэһис класс орто сүһүөххэ таххыыппытыгар сахалыы тыыннаах учууталга биһигини туттардаҕа дии. Ол иһин хайдары оҕолорбут бэйэлэрэ маннык ис айылҕалаах баҕайылар. Ону ааһан төрөппүттэр бэйэбит эми туспа бэйэбит маннык эми туспа бэйэбит общество курдук. Онтон бу быйыл кэлэн оҕолорбут тохсус кэнниттэн хорохторо бараллар диэбиттэрэ хайдара хаалар кылаас оҕолор төрөппүттэрэ хайдара бэйэбит сүрэхпитин аҥаарбыт барар курдук хайдара страйдын дьабыт эмиэ чичичуго дальше үөрэниэхпит барыта көстөн иһэ аны эпикалы класс бу улаханаҕар уол дии ону бу билиҥҥи хайда тыҥаһыннах ба бириэмэҕэ хайда киһи уол оҕону көмүскүүр харыстыыр кэмэ кэллэ дии ол иһин бу сахалыы тыыннахтык биһи улааппыппыт хайдах эрэ оҕолорбутугар чугас быһыылаах оҕолорбут биһиэхэ тирэх тирэх тирэхтээхтик улааттылар ол иһин хайда эрэ бии саха кылааһыгар биэрбиппит биһиэхэ дьол эбит бу олохпун көрдөрөн биэрдэ ол иһин оҕолорбо хайда эрэ бэрт чугас оскуолаларыгар чугас аҕа дойдуларыгар ийэ дойдуга туох буолуохтара диэн бэриниилээх буолуохтара диэн хайда эрэ улаханнык хаҥарбаппыт гынан хайда эрэ улаатан иһэллэр диибит эйиэхэ махталбытын тиэрдибит чэ онтон эн Онтон мин эмиэ бу төрөппүттэр ааттарыттан махтанабын, эҕэрдэлиибин, биһи оҕолорбутун тутан, көрөн, чочуйан, оннук уже олох киэн аартыгар, аартыктарар ылларыгар көмөлөһөн, эһиги да билигин оҕолорбут ким эрэ бу оскуолаттан баран үөрэххэ киириэҕэ, ким эрэ атын оскуолаҕа көһүөҕэ, оннуттан мин санаабар бэйэм даҕаны санаабынан куруук учууталлар, үөрэппит учууталлар эмиэ чугас буолаллар, онон биһи оҕолорбут улаатан кэлин инникилээх кэскилээх, кэскиллээх дьон буолан бараннар бу учууталларын, оскуолаларын куруук махталлаах саныырыттынар. Үтүө дьон буоллунар, онтон эһиэхэ тус бэйэҕитигэр үтүө туругу, кытаанах доруобуйаны, сырдык ыраас халлааны, олохтон үөрэ-көтө.